Kendir kendir na top skiz, mob skiz, bot skiz emes endi. Jos zattar bar, davay kendir körüngder. Satıp alındar, öte küş zattar, davay bol bol bol. E akciya bitetin boldu o jite, kahayet baratsın. Davay davay bol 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 jite, kendir kendir kendir. Давай ана очкиді қараңдар, бағасы не бәрі 1500 теңгеден, давай 1500 теңгеге сондай топский очкиді аласыңдар. Давай бол бол бол, шаурма сеп берейін бе братан? Шаурма мощный, сочный, повосточный, давай шаурма. Я жап шаурмаңды. Я айқалап отырмын осы жерде. Братан, мен шаурмаңды алып кет. Короче, что там саған не керек? Ош, ашырлақ не зат но? Nizat bolğunda bawrım alasın ba almaysın ba? Almaytmasan waqtın tustama tak jitte baratdan ne alasız siz? Qatay baytsa Nizat. Tak achki dis ba? E achki ani qatan bar tanday beriniz 1500 tengeden bärin bağası bir dey so tanday beriniz achki dep degen. Ta jana shawarma degen şey dawai barınız. Dargı selim dostlar sizde men men. Tak. Dawai bol bol bol. Barang da aş waqt ne aş olğan özüne. Ta men alasın ba zattan almaytın bolsan mana jerde men territoriyamdan ketçi bol. Yoq. Aşağı tağa katayın degen sıkma patpeşliklerin tayağı jesin oy. Kırmay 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 cınsın ba? Oy vay ne oldu jılap? Ne sattı? Davay davay. Dörin alasın ba? Zat almaysın ba? Kaz alam. Davay onda. Davay kendiler kendiler jiteliler bolındar agarot dörin özü sistemen dersenler. Zat alın dersenler. Tolka bol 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 tez tez. Братишка стен тесе сумпуса гөмә. Я ашуак. Мынага не түсөт? Что там? Kanca izumrut? Oy boy ne deyit tak? Jür onda sağa zattanlap berin. Dailin karoche oşim. Mışni soçni açkiler var. Nanday açkidi uzum tağım jür müno. Ekinci qatardağı var o? Ekinci tırgan. Ekinci qatardağı ekinci nemese ekinci qatardağı aslan sanağında üçüncü tırgan. Botanik de bir oksaydı onda o açki. Kuşu batanik emes. Bomasa kapelik açkiler var aytpakşıdan da adem derska. Eli bomasa jinsi şalvardar bar. Birinci tırman ondap tırman da. Ya bış ne o? Birinci tırman ondap tır deysin ba? Ee. O satılmayt. Короче, сатылмайт. Мына мындай шалвардар мына розовый саган адем жарса деп. Жок, кабай. Жоқ, сен просто қонда браслетін басындағы панама бәрі розовый сияқты осы. Панама қара тұтып қой қара. Панама басында абада көр беле тұр ғой. Панама жан-жағын қоршап. Қонда бітті сол. Ча бол. Мен сағатыма деді. Розовый. Е, болмаса мен қоңыр түсті етік баран. Женский бірақ бола береді саған. Жынсын ба? Әлі қыстырды ғой қайда. Қыздарды қошы. Құмаш тұрсатып беш бұл. Да, футболка бар, футболка. Мынау қара джойстиктің суретімен әдемі. Енді ол размер кішкентай ғой. А, ашық мен мына саған алып бере салайын да киім. Мында да үстіндегісін қараш. Ең. Оранжевый. Аперш. Жо, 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 мен мына синийді. Кәрін қашса. Ол саған. Қашса қара. Не, ондай менде бар ол үш. Так, житель сен не аласың? Футболка? А, на жилет ма? Жарайды оны қалағанды ала бер мына. Қарты өте күшті банановый цвет, короче. Короче, дым берме, қош деп мына ящиктерімді алып кетейін болды. Ящиктер 20 стаг изумруд, сен маған 16 бердің. Мен жылабаш кейін беремін. Я, ладно. Дай, бол, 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 Лешат. Айтпақшы, дейлинг. Так, мынандай шалбарлар бар ә, банан шалбар сияқты әдемі. Сағы оған жем әдемі өте жылап қаласың. Жоқ ғой. Не айтпақшы, сен ақшаны салып қояйын барып ішке. Е, амандасай. Не үшін? Видео қостым. А, видео қосырсың ба? Так, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Айшу Чотам. Не істеп жатсыңдар, не жаңалық, не бар? Қалайсыңдар? Чотам маши көрсетші мына ішіндегі не болды мына кім бе бәбе деп жүрсе онда кір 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 ош қанша ақша кетті мына қашан ашып алып жүрсің таңертең айқайлап е сасықтарға кіруге болмайды онда сен шықсай ойнайды ойнайды кір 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 шығасы онда короче осында ішінде деген товарлар тасымаймын құшы товарлар деген өзі мал короче товарлар басқа біреулер алып кетті мынау деген чисто шаурма істеймін сол жалпы мына ақшаңды салып қояйын мен мынаның ішіне мынау жей бермейін иә он үш штук изумруд не бар көрсетсей
Дабы болса товардың бәрі сыртта жазды ғой, күз болған кезде мына сәл дәу етем да. Или жоқ, мына автобустан дәу помещение ашам өзіне, соны кетсе жерлерге. Уже деген сентябрь 7 жыл. Қай разница? А шкафта барын болса не, ақша толтырам ба деп ойлап тұрмын мен де. Ош. Бірақ десе, десе мал әкел. Әйелі. Әкелер. Мен өлмеймін, сен де мені көрме. Көмсең көрме. Полиция. Я айтпақ, сен деген кеше сатып алған 700 мың теңгелік ноутбук бар еді, лаваға лақтыра салайын да. Е, ба. Қалдыр бер, қой. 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 Ақша бірінші. Ба. Сначала деньги, потом товар. Че, принес? У меня это мэ. Мэ. Пасну, джарай. Айсин, подарки берешь, ладно? Чисто, брат, тебе. Че там, если... Я это с клиентер кучухалдо мне, клиентер кучухалдо. Я это клиент... Я амайтын бол... Неге алмайс? А, размер кемейма. Е, на бетте бар, нанда, кызыл рубашка, сары рубашка, розовый, фиолетовый, че там нені? На жерде, ана, алмазный сурет, ана, ортасында, алмазный сурет, лап, короче. Бэ. Кайс. Нормально сейчас жатқан? Міне, алмазный. Эй, жоқ, бұл емес. Ага. Алмазный заттың рудың ортасында сурет тұратынды айтып атым. А, анаусы ма, ай, как күт. Не, іштен көріп отыр мен, ежі, айтпақ саған деген. Алмазный теріс көрі жатын бар, ежі. Чисто по-братски подарок беріп, қазіргі мына киімдердің арасынан тауып алайын мен. Ой, еба, давай күтем. Мынандай біреу бар. Так, киім арасында бар еді алмазный. Сатып алатынсың, ал өйтіп шілей столдың үстінен мініп, тексермей ақ қойшы, сындырып алыпсың. Е, ондай жоқ екен, ершат, мә. Чисто мынандай бар. Өйткені әдемі саған жарасады осы. Қойшы. Е, қоре. Е, бош ашуақ, ой жерімді берші ме? Е, ершат, міні. Бағана сен сұрап отқан осы мен? Қан өзім кек көрем бірінші. Өй, корона дейм, өй, ешетті уақыт жоқ мә. Нан, ішіне табардың арасын сақ қоймейсің маған. Ош, тұлсыр комментарып жасып кеттің, маған келемі ашақ кемегі батамашты. Екі король ютуб, ол көрші дейлін? Легендарный, ғой легендарный. Тима, ғой тима. Е, ма. Мастер лайктан басын да. Сен деген, дай, дарю чисто по-братски саған подарка. Паза жоқ, бизнесмен дейм, айшы уақыт. Я 20 так. Я выйдет. Мал. Так. Все жители Дербер, хотите назад так чинить, решат азангашин, как ты джамбур, как ты так. Давай, я еще. Короче, сделаем курган, мы кланштем. Опа. Жинай вер. Опа. Ищек пас. Коннектим, коннектим. Опа. Все. Дай, дай. Опа. Ну, это Китайдан алынды. Жоқ. Опа. Турет ше, лапшаны бидірші ше. Назаттар ше? Е, сен көзінсен астына қой тұрсан бола ма? Е, қой, е, қой. Турет ше, лапшаны бидірші ше, шоқ. Мен, сен жақты өтірік шемес, мен ершат. Ош? А, жа, стол мен орындықты деген, ішіне қойып қойын, да. Ачкелерін қайда қойын. Все, заттың бәрін осы жақты ачкелер. Ачкит көтерін ба, все, нан терезесін жабыл керек маған деген қаз. Мұлағына үйін шетті. Алайында, опа, опа, опа. Құрлақ көт жүрмесін, өсінде ұйықтап атқанда. Е, ауылда ұр жоқ шығар. Бар е, жынтысын ба. Бар ма? Кузнецаң үстіне қойш, ана лесінсен ба мін. Ой, мә, сенде бір жын. Құрлақ көтеттейм. Опа, опа. Че, лайк паспорт деген? 25 мұнға азақ қалды. Че там? Атпасы ерізді ма, етпейсің дейм, а? Не, а, 25 подписчик. Опа! Менде осы 40 мұнға аз қалды, давай, тіркер көтіндер есі екемізге дұсы. Братан, тіркер сей, братан, тәл кәз. Дәм осын қабықты. Анде, айтады ғой, тіркеріп көт, тәл кәз басты күті отырады ғой, сол кәз тіркермегі Давайте тіркел сандар, достар, е. Қазақ қазақ көмек түсіргенде кім көмек түсінді, деп ба? Е, достар, кеттеге құтық шешет шашадым мені. Бірге бірге. Ауар сатып, анау, мұнау.
Lan bir gravat desin ba. Мен жерде ажырата салайын. Тост деген басында. Эй, жоқ ой, менде деген кроват бар ғой, менде деген ба товар ішінде кроваттар бар ғой. Сен жоқ ой, мен ба машинаның ішінде ұйықтай саламын. Мен ей кроват бар өзімде оранжевый. Ой, ұйықтаймын мен. Ал достар, айтпақ сау болыңдар, достар. Е, айтпақ. Давай, ұйықтаймын, достар. Давай. Не, аяқтасай, бәсе. Жас мен айш уақытта кім қатайып кетеді ба? Давай. Ойна, айтам, ойна, айтам. Давай, жатты. Достар, ал сау болыңдар.